set, stop. Woo! Bras, cava levu qo? Se qo dua ga na ka lailai, ka ni vale ga qo. Kila ga. Tau, cava sa tiko vale, dua tale na vale vou. Home and Living Massive Clearance Zone Sale. Musuki e rauta 70 na pasede mai na isau ni iyaya vakalivaliva, iyaya ni kauluma ni vale, kei na vuqa tale na veiyaya digitaki. Home and Living, kakua ni calata na vakabula ilavo levu. Cava ni 31 ni Julai, e tiko na ka e lavaki. BABU, Mai Kelly, na Babu the Meme. E kauta yani vei kemuni o Vodafone. The future is exciting. Ready? Yadra vinaka kemuni. Isa, yadra vinaka na wekaqu. Yadra vinaka na wekaqu. Nomu dredre vaka e miss gear vakalailai. Sivia nomu dredre, Ben, iko tamata lasa i tuba so na gauna. Lasa i tuba, ratou mai. Sega, you laugh outside. Oi. A cava iko ko na muna? Sega. Ana? Io, au sega ni lasa i tuba, baleta au sa bera vakawati. Na time ko iko tukuna na lasa i tuba, it's a one word. Io. Lasa i tuba. Ko iko sa tukuna, kakua ni lasa, qai post tale vakalailai, qai i tuba. Me outside, Michael, ko so na gauna ko au dabe cake mai. Io. Ko rogoca na dredre. Io. A vaqo tamata qo should be in studio, but he lasa i tuba. E? Sega, me ko funny i tuba, na? Oi, oi. Yeah. Sega ni lasa i tuba me dua tale na yalewa, e? Vosoti au na wekaqu, vosoti au. Oi, okay. O na wekamu. O na wekamu. Ben Ravula sa bera vakawati, he's a single boy. Io, single. Oh, acha, acha. Ko au sa qara tiko dua na yalewa me keirau. Ko iko vaqara tiko dua na yalewa vakumi. Sega. Qori ga tautauvata tale ko yau. Au mada ga sa raica ko na kumi sa tubu tiko. A, ko me kumi levu. Io, ko me cava? Sa tarogi au. Kumi levu. Sa tarogi au nanoa, this boy. Io. Sa tarogi au ko nanoa. Mai. Kila ko sa vinakata meu vosa mada vua na dua na yalewa. What is the first word I should say when I approach a girl? Dua na taro vinaka sara. Io. Io, sa roso levu. Io, au rogo tiko nomu talanoa mataka lailai. Io. Baleta ni sa via sucu tiko. Io. That kind of question, ya sa tini ga na valivo. Sa qai, ko koya sa tarogi au dua na taro nanoa, ko sa sega ni rawa sauma sara ga nona taro. Ko sa via vakawatitaki iko, Michael? Nai, nai, nai. Sega. Oi. Qaro na re, ko iko tukuna, ko sa tarogi iko au? Ko tarogi au nanoa, ko Mike. Io. Kevaka au na via vosaka dua na gone yalewa. Kevaka au sa via vosa dua na yalewa. Meu vosa vua na dua na gone, approach taka dua na Dua na yalewa. Cava na vosa ko, matai ni vosa ko tukuni. Ko iko solia dua na vakasala vei au. Are, ko yau na king of vakasala. Oi. I'm the king of the road. Okay. Sega ni gaunisala qori, na? Io. Io. Ko iko me tukuna na Ben. Io. Ko iko me tukuna vei au, ko au sa rawa ni kila, ko oti ga qo suka na ciwa. Ko au vaqara mada dua na yalewa meu sa lai vosa ko iko na vakasala ko iko sa tukuna vei au. Ha, na? Io. A sa ko va, na au rawa levu na ka ko au rawa ni tukuna. A cava mada tukuna, iko tarogi Mike liu. Io, o Mike tukuna vei au, Ben, lako mo Babu ni mataka. Taroga Babu. Ko iko build taki ko yau, ko iko solia mada nomu experience. Solia mada nomu experience na matai ni ka ko iko tukuna vei Maria. Oi, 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 io. Iko baci lagasere, Ave Maria. Maria, Maria. Cava mada na. Ko au lako ga, ko au approach ko tukuna bula lewa. Bula lewa. Muri au. Io. Bula lewa. Io, bula lewa, muri au mai. Vinakati au se sega, up to you. Oti a vakalailai ko koya sa smile, na? Ko koya smile qai, ia, ni bula vinaka. Taimi ko koya sa smile, ko buki tale ko qai vosa. Ko iko na tamana na scientist. Oi. Qai vosa, ko iko sa kila vakacava? Sa qai, ko iko na tamana very smart, na? Kecekece na stars, vata kei na vula mai lomalagi. Sa pick-taka qai biuta ko iko na matana. Io. Io. Ko iko sa oti, sa sega ni kila na ka me vosa. Oi. Ya, tautauvata ga ko iko sa toro dua na fishing hook. Ko iko biu na bait. Ko iko qai biu i wai. Taimi sa lako mai na ika sa boica na baca. Ko iko jack vakadua sa kaci vakadua na gusuna. Na? Sa sega ni rawa draw. Oi. Iko vuki ga, o Maria sa muri ko, iko vuki ga vaqo, sotavi nau. Ko eu taro mada ko Babu. Na cava na nomu vakasala? Io, cava nomu vakasala ko vei au? Vei au, ko iko sa vaqara tiko dua na yalewa. Io, yalewa, yalewa. Raica, matai ni ka, Ben. Matai ni ka, io, ko iko vaka na luvena ko iko. Io. Right? Ko tovolea me kaci ta vei au, me baci vocuvoculaki. Sega. Matai ni ka. Ia. Ko iko na yalewa kece. Yalewa kece. Yalewa sa old, io, se young. Na matai ni ka, na respect. Na cava na respect vaviti? O mo rokova. Rokovi koya. Rokovi koya. Ia, na matai ni ka, ke dua na turaga e sega ni rokovi dua na yalewa. Ia. Dua na marama. Ia. No use. Oi. Vaqa fix. Okay. No use, vaqara vawati. No use, vaqara cava qo? Veitalanoa. Bula. Wait. First thing, you have to respect the girl and the lady. Right, but Michael, any kind. Oi. Any race. Lewe ni Idia, lewe ni China, lewe ni loma, se lewe ni valagi, se any kind. Respect. General. General. Acha, that, ko iko sa tiko vei ko iko na kaya. Io. Na nomu vosavosa. Oi. Ko iko me veisau. Na nomu veisau ya, matai ni, from the day you talk to that girl, io, you should talk to that girl for the rest of the life like that. Oi. Not, "I love you, baby." Io. Then after 10 years, "Oi! Kila, mataqali style ya. I vei na noqu sulu, na noqu ka qo, na kakana, i vei?" Io, matai ni gauna kemudrau sota, "Baby, I take you dinner." Ia. "I take you movie." Sa marimari tiko. Marimari. Mari tiko, e? Yeah. "You want flower? You want money?" Lala mada na nomu ATM. "You want money?" Ia. "You want recharge?" Na gauna qo. Ia. Na gauna qo levu tiko na ka, na raica tiko, talevoni. Io, so na turaga volia na talevoni. Psst. Dua na ka au volia vei iko. Ia. Qo na J4 Prime 692 se cava qo. Right, right, kini, ha. Iko au volia sara mai Vodafone. Na lewe tara vaqo, oh, nice. Fall in love sara. Ia, qo dina, dina. Qo na mataqali style na, but au dau cakava sara tiko ga qori. Eh? Au dau cakava tiko. Iko boli talevoni. Sa qai koya na ka kau sa taroga tiko, Babu. Kecekece na ka qori sa cakava tiko, man. Io, au sa cakava tiko. Ko koya sa bau taroga tiko the first day na cava na matai ni approach taka na girl. Na cava na vosa koya me tukuna. Koya me biuta, me guilecava na nona tata kei nona nana. Me koya raici au ga mai, au sa domoni Ben sara ga. Au sa vinakati Ben. Cava mai au tukuna vei koya? Na cava na imatai sara ga ni vosa koya? Iko me vaqo. Ia. Iko me vaqo. Oi, matai mai, a? Qai iko vaqo, iko toka na bin. Iko toka na bin. A cava tale ko na tukuna? Oi. Ia na gauna raica. Ia. Keda, au rawa ni vavulici iko baleta au na master of the classic. Ia. Au rawa ni tukuni vei dua ka, but na master of the fix, o Babu. Master of the roundabout, fix about, ka kece koya. Oi, matai master ni drotaki o yau. In and out, curusuka ka kece o yau. Oi, iko tara curusuka? Sega, ina girl re, tapa curusuka tale qori. O koya ko me dredre mada i liu. Io, dredre liu, dredre liu. Ko na dredre? Na smile. Io. E me kila e. Me lako mai loma. Mai loma. Na gauna, whatever come to your mind. Io. Na ka e lako mai na nomu mona. Io. Na nomu vakasama. Io. O iko na raica na situation. Io. That's why na ira na sotia dau lako lai valu, ira dau assess taka na situation. Ko koya sa sega ni kila na cava me vosa baleta na girl. Sa lako mai with three or four other girls. Io, vica na yalewa sa lako mai. Vica na gone yalewa sa lako mai vata kei na gone yalewa qori. Ko koya sa madua tiko na vosa. Ratou sa qai va. Ko iko me dredre mada i liu, e? Ia. Oti ya qai taro tale mai na lewa. Ei, cava sa dredre? Ko e sega, o vei taro qai iko kan, iko dau kana boqo, kana bin. Baleta sega rawa ni volia vei iko. Io. Kila, vata qai start sara ga va. O, i start sara ga va. O, ni volia vei iko na boqo, e? Io. Sega, i, ko iko, ko iko me start taka dua na conversation. Matai ni ka, Ben, tamata kece, io, rairai vinaka. Io, ka dina. In whatever way, whatever, the, kila, situation. In whatever prescription you are. Ko iko me lako yani, tovolea mo start taka dua na veitalanoa. Io. Lewa. Lewa. Na ucumu. Io. E cava? E na ucumu. Io. E vaka na ucumu. Io. E vaka na spear gun. Ya sa na lau vacu iko. I kea sara ga sa start na conversation. Sega, e cakava so na ka, iko tamata funny ko, iko tamata lasi tu mai, like I said. Io, io. Iko lako lai cakava dua na ka. If you make the girl happy, Ben, if you make the girl funny, if you make the girl marau. Io. Vaqo. She will not gonna forget. Rogo tiko na ka qo, cakacaka tiko na mic se sega. Ke ko, ha. Ke kila, ke ko tamata, if you make the girl laugh, you make the girl happy, you make the girl feel on top of the world. Io. And the Mount Korobaba, io, when you feel the girl up there, io, you roll down. Au sa qai tukuna na gone yalewa, e? Koya au sa vinakata, if you want me, you have to buy me one S8. Oh, iko ya na gone dau like the tukuna ira na kai Taveuni. Io. Tamani ada wavuki. Tamani vakaqara. Vinaka vakalevu, Mike. Na master of ceremony. Master of ceremony. Don't forget, this is ceremonial. Vava keda, 20 na miniti me 8 na kaloko ena Viti FM. Na Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?